Iha ámbitu selebrasaun loron Natál no Tinan Foun, ema barak mak halo kompras nesesidade báziku nian hodi festeja loron boot ne'e hamutuk ho família. Maibé, oinsá ho kualidade husi produtu sira-ne'e? Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Timor-Leste sei depende ba sasán importasaun, tanba ne'e sasán sira ne'ebé durante ne'e halo importasaun husi rai-liur, balun laiha kualidade, no balun liu ona prazu, maski nune'e sasán ka produtu hirak-ne'e kontinua fa'an ba iha konsumidór sira. Maski governu liuhusi Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun ba Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár, ka AIFAESA-IP, halo kontrolu beibeik ba loja sira ne'ebé fa'an sasán liu ona prazu. Maibé laiha laboratóriu ruma hodi halo teste ba sasán sira, tanba ne'e AIFAESA halo de'it destruisaun no sunu de'it sasán sira ne'ebé sira identifika iha rai-laran. Hanesan konsagra ona iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 53, ne'ebé define direitu konsumidór sira-nian. Tan ne'e, iha ámbitu Natál no Tinan Foun, númeru kompradór kontinua aumenta hodi sosa sasán sira iha loja no supermerkadu sira, hanesan ai-han, bebidas no sasán sira seluk tan. Maibé iha loja no supermerkadu balun kontinua fa'an sasán sira ne'ebé liu prazu, balun besik liu prazu ona, maibé kontinua fa'an, no mós sasán balun dodok ona, maibé sei kontinua fa'an. Liuliu iha ámbitu selebrasaun loron Natál no Tinan Foun, haree ba interese sosa aumenta sai maka'as husi kompradór sira iha ámbitu selebrasaun loron Natál no Tinan Foun, tanba ne'e Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár presiza hala'o kontrolu ne'ebé rigorozu liután atu garante konsumidór sira bele hetan ai-han ne'ebé saudavel. Aleinde ne'e, kompradór sira mós tenke matenek hodi haree didi'ak produtu sira ne'ebé mak atu sosa, nune'e labele sosa no konsumu produtu sira ne'ebé mak liu prazu ka espiradu ona, hodi fó impaktu la di'ak ba saúde. Sempre iha irregularidade barak ne'ebé mak komete husi negosiante sira. Ne'e mak husu ba konsumidór sira hotu karik hetan irregularidades balu hanesan produtu ne'ebé expire ona, no mós sasán ne'ebé mak produtu ne'ebé mak aat ona, favór ita-boot, husu ita-boot para atu mai iha sede Tane nian, para atu halo keixa mai ami. Bele liuhusi Facebook, bele manda mensajen liuhusi Facebook. Ami iha ekipa konjunta ne'e para atu haree, por ezemplu, em geral, negosiante, ami tama loja, haree produtu sira ne'ebé mak hanesan expire ona ne'e, ami sei fó-hatene diretamente ba iha AIFAESA. I ami iha kooperasaun konjunta ne'e, ami iha akordu ne'ebé mak katak ami sei servisu, sinerjia servisu ne'e di'ak tebes. Momentu ida ami keixa, ami tun ba iha terrenu, ami haree produtu sira ne'ebé mak expire ona, ami fó-hatene diretamente kedas ba kedas iha AIFAESA, i sira sei tun kedas ba kedas iha loja referénsia ne'e. Nune'e mak ohin ha'u dehan karik husu ba negosiante sira tenke ser toma atensaun ne'e, halo ita-boot sira negósiu, halo di'ak, i depois mós iha balu, iha negosiante sira balu ne'ebé maka malandru uitoan, gosta komete, gosta repacking produtu sira-ne'e, i no mós tau embalajen sira-ne'e, ne'e ami sei kapta hotu. Iha ekipa konjunta ami iha sasán ne'ebé maka rigorozu tebes atu bele konsege kapta produtu sira-ne'e mak sira repack fila fali, ami bele hatene kedas. I no mós la'ós, ne'e ami konsidera mós krime hotu kuandu halo buat sasán sira-ne'e. I ekipa konjunta ne'e iha akordu ne'ebé di'ak tebes, no mós atu fó multa ba todan tebes ba ema sira mak halo, ba negosiante sira mak halo buat sira hanesan ne'e. Ho preokupasaun hirak-ne'e, iha ámbitu Natál no Tinan Foun, AIFAESA kontinua hala'o inspesaun ba loja no supermerkadu sira nune'e bele kontrolu sasán importadu sira-ne'e ho di'ak. Liuhusi hasa'e kapasidade inspesaun ba operadór ekonómiku sira ho rigór hodi kontrolu irregularidade sira ne'ebé maka akontese. trimestre 4 trimestrál, ita hasai ita-nia kapasidade de inspesaun. Katak normalmente ita halo inspesaun ne'e loron ida ekipa ida rua, maibé iha fulan Dezembru nia laran ne'e ita hasai to'o ekipa haat lima, até iha munisípiu sira mós ita kontinua halo inspesaun regulár, para atu bele garante de'it ita-nia vendedór sira fa'an sasán sira ne'ebé mak hanesan iha períodu nian, data validade ne'e hela. Entaun, husi estabelesimentu sira ne'ebé mak ekipa sira halo iha territóriu Timor laran tomak, tantu iha Dili no mós ba iha munisípiu sira, inklui RAEOA, ne'e ita hasai nia kapasidade. Iha munisípiu mós ita halo regulár loos. Katak ekipa sira, depois de halo tiha inspesaun, ne'e sira la para, liu tiha semana rua tolu, kontinua bá fila fali munisípiu ne'ebé mak hanesan, para atu nune'e ita-nia produtu sira ne'ebé maka venda iha merkadu ne'e kumpre duni ita-nian rekizitus ne'ebé mak ita hakarak. Ita-nian inspesaun ne'e ita loos duni katak ita haree liu ba sasán produtu sira ne'ebé mak prazu ona. Mas kuandu bainhira ita iha ita-nian prosesu inspesaun, ita deteta katak falta loron ida rua ou falta semana ida rua, ne'e ita fó avizu ba iha ita-nia operadór ekonómiku sira para depois tau atensaun, katak sira tenke ser garante katak bainhira produtu ne'ebé maka detetadu atu expire ona, tenke ser hasai ona husi loja kuandu expire ona. Maibé kuandu sei falta loron ida rua, ita fó de'it atensaun ba iha operadór ekonómiku sira. Kazu iha tinan ida-ne'e laran, ha'u bele dehan katak nia besik ona, ita seidauk bele dehan katak nia tanba nia prosesu, ita tenke ser submete ba iha Inspetora Jerál, depois husi parte jurídiku halo analiza. Sira halo analiza ona, dehan katak fó ona sansaun, ou koima ne'e mak ita bele deteta irregularidade. Entaun, ba iha operadór ekonómiku sira besik 400 e tal, tinan ida-ne'e nia laran, kumulativu. Entaun, ita foti hela hanesan operadór ekonómiku ne'ebé mak komete irregularidade. Depois, desizaun ikus ne'e, orsida ita sei hein fali despaxu husi Señora Inspetora Jerál. AIFAESA, ita iha departamentu ne'ebé mak responsavel ba iha risku análize i laboratóriu. Ke sira halo sira-nia papél para atu bele kontinua disemina informasaun sira ba ita-nia públiku, ba iha estabelesimentu sira, restaurante sira hotu, kona-ba kualidade husi ai-han ne'e rasik. Entaun, loos duni ita hatene katak ita seidauk iha laboratóriu própriu ida para atu bele dehan katak kuandu bainhira ita halo inspesaun, ita-nia laboratóriu própriu ne'e ita halo inspesaun, maibé nafatin ita iha koordenasaun ho Ministériu Saúde, hamutuk mós ho BPOM Indonézia, para atu bele garante katak kuandu bainhira ita deskonfia iha hahán balu ne'ebé maka kontaminadu ou kualidade ladún di'ak, ita foti teste, ita foti amostra para atu kontinua fó ba iha Ministériu Saúde ou mós ba iha BPOM Indonézia ne'e para atu bele halo análize ba iha ita-nia produtu sira ne'ebé mak ita deskonfia. Entaun, ne'e meius ida hotu para atu bele garante katak sasán sira ne'ebé mak ita konsumu ne'e seguru. Por enkuantu ita sei nafatin esforsu para atu bele iha laboratóriu própriu ida iha futuramente. Mas agora daudaun ita só iha mekanizmu ne'ebé mak ita halo, mak hanesan koordenasaun ho entidades relevantes para atu bele garante ita-nian produtu sira ne'ebé mak venda iha kualidade no mós di'ak para atu bele konsumu ba ita-nia komunidade sira. Relasiona ho loron boot Natál no tinan foun ne'e, governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria servisu hamutuk nafatin ho autoridade relevante AIFAESA, kontrolu nafatin sasán sira iha merkadu, nune'e ema hotu ne'ebé konsumu bele saudavel nafatin. Ne'e servisu ida Ministériu Komérsiu Indústria nian, liuliu loron boot ne'e ne'e, ami tau atensaun ba situasaun merkadu hotu. Bele la'ós ba buat sira ohin ne'ebé temi ona. Por ezemplu, agora mós ami haree hela kona-ba naan sira ne'ebé ne'e agora iha merkadu. Ami foin hetan informasaun ida kona-ba naan importasaun sira balu iha Oekusi, iha RAEOA, ho kondisaun ladún di'ak. I ami-nia diretora to'o kedas iha ne'ebá, depois atu haree, kontaktu AIFAESA para hodi haree naan sira ne'ebé liu prazu ona. I seluk maka agora ami mós halo hela monitorizasaun ba iha kada hasoru loron boot hanesan ne'e, Natál ho tinan foun ne'e ne'e, fahi hira loos mak ita oho iha Timor. Karau hira loos mak ita oho. Hahán hirak ne'ebé liu prazu no besik liu prazu ona, bainhira konsumu la iha ona vitamina hodi absorve ba nia isin no bele fó risku ba ita-nia saúde. Hahán ne'ebé la fresku ka besik tempu liu prazu sei muda nia kompozisaun no bele prodús substánsia kímika hanesan histamina ka kímika tóksika sira seluk. Ezemplu iha ikan, ne'ebé wainhira rai iha tempu naruk, kontaminasaun husi histamina sei fó alerjia ba ema sira. Liuliu ba ema sira ne'ebé nia imunidade ladún di'ak. No fó risku ba liuliu problema respirasaun. Ezemplu realidade iha Timor ne'ebé ita bele haree, mak ita-nia hahán sira ne'ebé mai husi vejetais no frutas sira. Wainhira iha tempu besik prazu ka liu ona, nia sei hamenus, nia perde vitamina hanesan vitamin C no nia fibra ne'ebé kontein iha hahán hirak-ne'e. Nune'e, wainhira ita konsume fruta sira-ne'e, nia la fresku ona, no la fó benefísiu ba ita-nia imunidade. Iha fulan ikus tinan ne'e, inspesaun ne'ebé mak ekipa AIFAESA halo, operadór ekonómiku neen mak la kumpre no komete infrasaun, tanba ne'e autoridade AIFAESA prosesa tuir lei ne'ebé mak vigora iha nasaun soberanu ne'e, tuir gravidade ne'ebé mak infratór sira komete. Aleinde ne'e, problema ne'ebé mak AIFAESA sira enfrenta mak la iha laboratóriu ne'ebé mak fasilita sira atu hala'o servisu ho di'ak, maibé ho preokupasaun hirak-ne'e, nafatin esperansa iha tinan 2025 bele iha laboratóriu no aparellu sira ne'ebé apropriadu hodi fasilita AIFAESA nia servisu ho di'ak. Atu relembra, tuir dadus husi Institutu Politékniku Betano ne'ebé foin lalais ne'e fó sai, halo peskiza ba produtu hahán importadu 121, no iha peskiza ne'e identifika katak produtu porsentu 21,6 pozitivu kontaminadu ho formalin ne'ebé mak fó ameasa ba saúde públika. Telespetadores, ita hotu hatene katak sasán sira ne'ebé liu ona prazu, bainhira konsumu beibeik, bele mós afeta ba ema nia saúde rasik. Tanba ne'e, ho problema hirak-ne'e, governu presiza rezolve sériu. Telespetadores, ita hotu-hotu hein katak governu sei realiza promesa sira ne'ebé mak sira promete. Ekipa kobertura, GMN.